Nyemblong. Lagi berenang kayak Sasa. Banyak sekali sih. Enggak apa-apa. Sasa sendirian. Sini, sini, sini. Nyari kutu, Sa. Lagi nyari kutu. Baik dia. Tuh lihat lagi. Ayahnya itu ibunya lagi nyari kutu. Ya Mi, itu Mi. Ada pohon Masya Allah. Mama beringin ya. Itu apa, Mi? Ini tupai. Ada apa tupai? Tupai. Ayo. Kirain monyet ini. Di Mana kok habis monyetnya? tadi?